Хуссар Ирыстоны периодикон мыхуыры рагондӕр органтӕй сӕ иу Хурзӕриныл абон фыццаг январы ӕххӕст кӕны 100 азы. Растдӕр ацы бон 1924 азы мыхуыры рацыд газеты фыццаг номыр. Редакцион коллегийы скондмӕ бацыдысты редактор Плиты Арон, фысджытӕ Коцойты Арсен, Гасситы Никъала, Санахъоты Георги ӕмӕ Гаглойты Мухтар. Уый фӕстӕ газеты редакцийы хицӕн азты куыстой ирон разагонддӕр интеллигенцийы минӕвӕрттӕй бирӕтӕ, зындгонд поэттӕ ӕмӕ фысджытӕ. 24 азы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уадздзыстӕм газеты историйы тыххӕй уацтӕ, цӕмӕй адӕм дӕр зоной, цал хатты раивта йӕ ном, канд уый нӕ, фӕлӕ дзы чи куыста, фыццаджыдӕр газет дӕр ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаг дӕр адӕм аразынц, адӕймагӕй аразы ӕмӕ адӕймагӕн аргъ кӕнын хъӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм зоной сӕ дзырды дӕсныты, журналистты, уыцы зын фӕндӕгтыл чи рацыди, уымӕн ӕмӕ алы дугӕн дӕр ис йӕхи зындзинӕдтӕ. Афтӕ ма чи зӕгъӕд, ӕмӕ кӕмӕндӕр тынг ӕнцон уыди кусӕн, чи зоны, уыдис ахӕм бынтон сабыр азтӕ, фӕлӕ кӕдфӕнды дӕр журналистты куыста бирӕ физикон ӕмӕ моралон тыхтӕ хъӕуы. Нӕ коллективы чи кусы, рагӕй чи кусы, уыдон чи фылдӕр, чи та къаддӕр, уӕддӕр тынг зын фӕндӕгтыл рацыдысты. Сӕ зӕрдӕ никуы сивтой газетыл ӕмӕ цыфӕнды зын уавӕрты дӕр дзы куыстой, сӕ уд лӕвӕрдтой, сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдтой, сӕ тыхтӕ, се нӕниздзинад ӕппынфӕстаг. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх зӕрдӕимӕ кусынц абон дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уымӕн хъуамӕ аккаг аргъгонд ӕрцӕуа алкӕмӕн дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, алцӕмӕй дӕр, бирӕ цӕмӕйдӕрты нӕ зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕнусыккон газет Хурзӕринӕн ис хъӕздыг истори. 1931 азы газет йӕ ном раивта Коммунистмӕ ӕмӕ 1957 азы та Советон Ирыстонмӕ. Иууыл стырдӕр 13 000 тиражӕй газет цыд 1975 азы ӕмӕ йӕ исой куыд нӕ уӕды автономон областы цӕрджытӕ, афтӕ Советон Цӕдисы бирӕ рӕтты дӕр. Газеты уӕды фӕрстыл афӕлгӕсгӕ фенӕн ис Хуссар Ирыстоны ног истори, советон дуджы сырӕзтӕй нӕуӕдзӕм азты ӕмбисмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ азты. Ӕвзӕр рӕстӕджытӕ уыдис, уӕдӕ хӕсты рӕстӕджы дӕр, уӕдӕ рӕстӕг ивта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алырдӕм дӕр, ӕвзӕрдӕм. Алчидӕр ӕй зоны, куыд зын уавӕртӕ уыди. Мӕ куыстыл дӕр куыд нӕ ӕндӕвта, фӕлӕ ахӕм коллектив уыдысты, ахӕм машинӕ мӕнӕ куыд ӕй зӕгъон, хус ӕвзӕр рӕстӕджыты, хус ӕхстытӕ, хус диссӕгтӕ иу бон дӕр газет никуы лӕууыди. Никуы лӕууыди газет, уӕддӕр ыл куыстой, уӕддӕр ӕй уагътам. Адӕм-иу гъӕлмӕ кастысты мӕнӕ типографмӕ, типографы размӕ. Афтӕ ныфс цӕуыди газетӕй шы фехъусдзыстӕм, шы джывыджынимӕ тынг. Газет йӕ фыццаг номырӕй фӕстӕмӕ ӕвдисы не хсӕнады цард, ӕнгом кусы Ирыстоны иууыл зындгонддӕр ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ, политиктимӕ, ахуыргӕндтимӕ, фысджытимӕ, ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, культурӕйы архайджытимӕ. 100 азы дӕргъы Хурзӕрины куыстуарзон коллектив уарзынц ӕмӕ аудынц сӕ газетыл. Сӕйраг хъӕзныгдзинадыл газеты кусджытӕ нымайынц хистӕр фӕлтӕры ныууадзгӕ хорз традицитӕ ӕмӕ сӕ коллективы. Мӕн фӕнды стыр арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ коллегӕтӕн. Куыд ныртӕккӕ нимӕ чи кусы Хурзӕрины хорздзинадыл, ирон ӕвзаджы хорздзинадыл, йӕ размӕцыдыл чидӕриддӕр архайы, уыдонӕн сӕ иу хай кусы Хурзӕрины газеты. Мӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы алы аз дӕр ног аз хорз зӕрдӕйы уагӕсы ӕмбӕлой ног азыл, уый дӕр, ӕмӕ 100 азыл Хурзӕрин куыд хорзӕй фембӕлди, йӕ дыккаг ӕнусы рӕстӕг ноджы хуыздӕрӕй йе нтыстытӕ сосӕуй. Хӕуи мӕ зӕрдӕ зӕгъы Хурзӕринӕн. Хурзӕриныл рогӕй фӕстӕмӕ чи фыдӕбон кӕны, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ бакуыстой. Мӕ уӕлдай бузныг мӕ зӕрдӕ зӕгъы уыдонӕн. Афтӕ ма нӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, нӕ фӕстӕ ног фӕлтӕрмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ногӕй чи цӕуы, уыдонӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕм фӕзына фӕндондзинад ирон ӕвзагыл размӕ хӕссын. Ма ирон ӕвзагыл сагӕй кусынӕн. 1992 азӕй нӕ республикӕйы хӕдбардзинад акт райсыны фӕстӕ газет райста йӕ историон ном Хурзӕрин. Газеты ӕппын ӕдзух ӕвдыст цӕуынц республикӕйы политикон, экономикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон царды хабӕрттӕ. Мыхуыр дзы цӕуынц мадӕлон ӕвзаджы ӕмӕ национ аивады фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Бацархайын хъӕуы, цӕмӕй ирон газет уӕддӕр алы хӕдзармӕ дӕр хӕццӕ кӕна. Ёй уымӕ бӕллиц. Мӕ удӕй уд кӕнын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр дзурын ирон ӕвзагыл, аудӕм, аудӕм кӕнут, зӕгъгӕ. Мадӕлон ӕвзагыл исчи хъуамӕ ма ауда, алчи дӕр ыл хъуамӕ ауда. Мӕ ирон газет та уый тыххӕй у ахсджиаг, ӕмӕ ирон ныхас мыхуырӕй уынут. Периодикон ӕгъдауӕй къуыри ӕртӕ хатты алы хӕдзармӕ дӕр цӕудзӕн уӕд. Мӕхиуӕд, чи зоны, сабыргай-сабыргай нӕ ӕрвылбонон ныхӕсты канд уым нӕ, фӕлӕ нӕ зонадон куыстыты дӕр, стӕй нӕ адӕмы раз радзургӕйӕ дӕр фылдӕр ирон ӕвзагмӕ разилӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид. 1973 азы ӕвдӕм февралы Хурзӕрин хорзӕхджын ӕрцыд Кады нысаны орденӕй ӕмӕ 2014 азы та нӕ республикӕйы стырдӕр хорзӕхтӕй сӕ иу Кады орденӕй. Шофырӕй райдай ӕмӕ суанг мӕнӕ уӕлдӕр, уӕлдӕр бынӕтты чи кусы, уыдони фӕу. Алкӕмӕн дӕр нӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы аз дӕр сыл дзӕбӕхӕй цӕуа сӕ бинонтӕ, сӕхӕдӕг амондджын куыд уой ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй куыд цӕрой, стӕй уӕд сын бирӕ ӕнтыстытӕ куыд уа, мӕ сӕ зӕрдӕтӕ рухс куыд кӕной, уый мӕ фӕнды. Газет цӕуы къуыри ӕртӕ хатты ӕмӕ йӕ тираж у 1200 экземпляры. Нӕ телекомпани дӕр арфӕ кӕны газет Хурзӕрин-ы ӕнгом ӕмӕ куыстхъом коллективӕн сӕ юбилейы цытӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон.